Mae'n siŵr fod wedi cyrraedd tipyn bach o'r byd na ar ei thrad heddi. Dros y ddoi ddwrnod diwethaf. Diddorol gweld faint o camau y stepometer fysa rhywun yn neud yn beirniadu'r sioe yma. Ie, wrth gwrs, ti'n modd achos bob yn ni fel sy'n dod dyflandu, mae rhaid edrych ar yr ochr, edrych ar y trad a'r ffrant y ceffila wedi mynd tu ôl i edrych am bethach eraill. Oes na ryw newid wedi bod fan hyn, Rob? Na, fi'n credu wy'n gweld ar y dde, mae'r ceffil melyn, Croft Chiquita, fi'n credu bod hi'n dod mewn. Wy ddim yn... O, na, mae newid wedi bod. David wedi reit o'r ddwy'n cwato. Ie, wedi dod lan o'r ail. Job dda bod fi yma, Rob. Ie, di ma fe i'r cyntaf. Eath Ceira i brydfa Earth. Eath Ceira wedi dod i'r brig. Ac beth oedd yn gyntaf, wrth gwrs, Croft Chiquita, wedi mynd yn ail. Yn ofalus beth ni'n gweud, achos dyw'r beirniadu ddim wedi bennu nes bod yr garden a'r wobr yn dylawd i, wrth gwrs. Eath Ceira, os geiff i aros na. Yn y dosbarth hyn, y Caseg Fagu hun adran B. Wrth y march Roson Siem ac allan o Eath Lili Marlein. Ar y chwith y Caseg Las. Wel, mae'r rhosglymau ar fi'n cael ei gyflwyno yn adran y Merlod Cymreig i'r Caseg Fagu hun, 8 mlwydd oed a throsodd gyda'i hebol. Ac Rob Jones, i weld fan hyn, Joe Parry, brydfa Earth, sydd yn mynd â hi. Ie, beth gallwn ni weid bod i'r brydfa, lle ni gael sgwrs am brydfa Earth, maen nhw wedi ennill yn y cylch hyn blwyddyn ar ôl blwyddyn, ond beth sy'n bwysig heddi yw'r gaseg hun fagu yr adran B sydd wedi ennill y dosbarth hyn, dosbarth cryf iawn wedyn ni, a hi yw Eath Ceira. Wrth y march, Roson Adonis, sy'n enwog iawn diwrnodau hyn, o dan y perchynog Richard Miller a Meirion Davies, sy'n perchen y march, yn twlu anifeiliaid da, ond yr un gorau yn y dosbarth hyn ar y diwrnod, Eath Ceira. Wel, wrth gwrs, y llun holl bwysig gyda'r noddwyr. Mr Arwyn Morgans, y cigydd o Llanfair y Miallt. Ac wrth gwrs, yr teulu yma yn hynod llwyddiannus. Lili Mali wedi ennill yma yn y gorffennol. Y gorau yn yr adran B mewn ffordd. O'n i'n siarad i Heledd yn ddiweddar y pwynt bod yr adran B blynydde cynt falle wedi colli ffordd tyma bach. Dyma'r brydfa oedd yn cadw at i batrwn a'r teip a tynnu nhw nôl i sylw yr bobl oedd yn cadw nhw. Wel, dwi'n siŵr fydd Joe a Catherine y wraig yn fanna yn hapus iawn gyda'r canlyniad. Ie, ydy. Tro gyntaf ni weld Catherine yn y cylch, fi'n deall. Mae sians gyntaf i arwen ebo. So, da iawn, Catherine. Catherine, wyt ti wedi gwneud rhywbeth yn reit, mae rhaid gweud. Gaseg hyn wedi bod mas unwaith y flwyddyn hyn, a wedi bod yn bencampwr yn Royal Lancs, fi'n deall. A dyn nhw ddim yn teulu sy'n gorddangos chwaith. Dyn nhw ddim yn dangos lot o gwbl. Dim o gwbl, na. Ond dyma ddoi sioe llwyddiannus iawn i'r gaseg hyn, Eath Ceira. Anton Carter yn y dde ar gaseg felyn oedd ar y brig wedi symud lawr i'r ail. Brydfa Milcroft wedi bod yn driw i'w teip hefyd. Wy ddim yn siŵr mae gaseg iawn wedi bod angen bencampwr yn y sioe hyn, neu falle bencampwr gyfleifag. Dim y tro cyntaf mae wedi bod yn y cylch hyn, ond dyna fe, ail o dan y beirniad Megan heddi, a digon da yn ail fyd. Rhaid gweud am beirniadu, wrth gwrs, ti'n gwybod beirniad un person i wendi fe. Fydd digon tu fas y cylch a beirniadu hunain. Wel, dyna ni'r cysigweigion yn yr adran B. Y cyntaf wrth gwrs, Eath Ceira. Yn ail, dyn ni'n gweld ar gornel y sgrin y fan am Milcroft Chiquita. Ie, gan drydydd wy'n gweld Dewi Evans, brydfa enwog arall, brydfa Lyn. Mae ferch yn dangos y gaseg.
Bedwerydd, Caseg Broc hwnna, Brydfa Linksbury. Merched, Paul a Julie Landon. Yn cadw'r gwaith i fynd wrth dangos Caseg yn dda. A wrth gwrs, mae yna hyd lyl fach yn dysgu gan bod bobl yn cael y lluniau yma. Mae syndod â fi bod siwt gymaint o gamras yn y cylch o hyd. Ond os wyt ti'n ennill, wyt ti'n bles iawn i gael llun wrthon nhw, wyt ti'n gwybod. Does dim lot o amser gyda ti i dynnu lluniau. Holl bwysig bod ti'n cael rhywbeth i gofio y foment hyn. Ydy, mae Edd Ceira yn wy'n dechrau deall nawr. Beth mae gan yn edrych am, mae fel canol bwys plesio pawb wedyn ni ag asegyn. Llongyfechiadau mawr i Jessie a Joe Parry yn ennill y dosbarth i'r Caseg Fagu hun yn yr adran ba gyda Earth Ceira. Welsh Ponies.